Chiti niphai 10 arni kangsam porphai 4 apor along Phuloni APHLC aro atum pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon ahut kedamtang Phre niphai 9 ajo APHLC pangrum chunbang Kursing Timung aphan ajo apor amethang ahem along pen KSA rothom atum chingrumsi kepondet ajok ningduk chepaklangpon. KSA pulote kachebohong kachingchek aphan kali. KSA pulote rat akesung karjap nangji atumlo. KSA pulote kacharli along kelangdun nangji atumlo. Bonta pini ketheklong KSA atum pensi khei pacharboji ason mandetlo pusi pherangke amei along ningjepon. Send si kedo. Lasi KSA pulote rat akam keklem kepangjang. Rat mate la ilitum a-Karbi Anglong along a-school konatsi bench desk kave kepang, lahai ketarlipdunsi KSA. Non abangke ilitum theklonglo, chithi rak ta mimi. Imethang khei hijan angbong, asap sopupu press meet media along lam chipipo oi pai, chipipo oi pai ke jakong thur nangne, kether nangne. Lasi lapusonsi nangklembomlo pulote ilitum a-Karbi birdetji. Ilitum ave kimi a-osomar aphan ilitum kopilo than parepo. Lasi atumi asonson kacheplang ke lake herak ta nangji, lapen neli ke neli ning oipik an, lapen nelitum Phuloni arat ta ning ongduk. Lasi la mo ephrang kevang along abangke laso pen a-ot abangke chelar nangji. Non KSA puke aro ong mare pipotlo. Hala ke kichitherak na lang. Bang aso aphan ke hai un-e, mena Karbi hijan angbong chehai unchot. Lasi lason ke mo non phita keklemkledetji aphansi choningri padopon. Itum khei angbong, khei hijan angbongsi kechinep mate kidnap asonsi nangnanglo. Labangso aputhak itum Phuloni aro ahin pen sitame mate constituency ahin pen sitame lason ke mo aphi sitame choklemkledet nangji. KSA ke ahoklo tema, a-KSA ke do-olo sitame ahokpet a-KSA abang nelitum pangthekthekdet asonsi nangmandetlo. Kisuman a-KSA atum abangke ruling along pen tangka cho-en pen sitame latum a-KSA nangman ta do. Kisuman atum abangke klem pame kaji pu tame akhala secretary lapen president angbong kachetonte ta do. Lason aksi Lumding Road a-KSA lapen te Inglongpho KSA angbong sitame ta kacheton-o lason ke kali. Sitame apatumi asonson labangso asai kedengpon abangke itum Karbi akhei aphan ke kanahoklo pusi nelitum la Phuloni constituency aro ahin pen tame labangso alamthe abang paklangpon nangkokpo.